Newsbreak. Sa San Fernando, Camarines Sur, mga nakatalbong na armas asin dokumento kan mga rebelding NPA nakalot kang milikang Naga College Foundation naging sa Lalaking nanggapo sa sarong butika digdi sa syudad ni Naga na rescue na kan City Social Welfare and Development Office as sinadara na sa psychiatric facility sa Pili, Camarines Sur. Uya sa kuyang report. Nagkapirang aldaw matapos ang insidente ng panggagapo sa sarong pharmacy sa syudad ni Naga na may kagibo iyo ang sarong lalaki na may problema sa pag-iisip. Tulos ining nakuha kan City Social Welfare and Development Office asin sa update ngunya na pinagtaon ni CSWDO Assistant Head Evangeline Manalo. Yaw nasubot sa mental hospital ang nasabing persona matapos ma-admit kasuod mang hapon. Dagdag pa ni Ma'am Manalo, ang nasabing mentally ill na lalaki ang bako man subot taga syudad ni Naga. Pinag-aarang paninda ang tamang impormasyon para maipaabot sa pamilya ang kamugtakan kaini. Yung update duman, yaon na siya sa Laog kang Mental Hospital, na-admit siya kasuuma. And ang sabi, parang bako man siyang taga-Naga, partido area. So makukuata kayan ang tunay na identity niya after na siyang ma-discharge, kung ma-discharge na siya sa mental hospital para makataon na siya kan tunay niyang identity. Sa ngunyan, i-monitor ang nasabing lalaki asin kung mabulong naman siya sa Laocan Mental Hospital. Pwede naman ining maibalik kung saan man siya hali. Para sa Geran TV 48 Naga, Cristina Alcázar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nasa anom ng individual na may problema sa pag-iisip ang na-rescue kang City Social Welfare and Development Office sa loob pa lang ng 2 bulan ngunya na taon. Susog kay Ma'am Evangeline Manalo, ang tulodigdi ang nailaog na sa mental hospital, mantang ang natatadang tulo ang ibinalik sa saydang mga pamilya. Sa paliwanag ni Ma'am Manalo, kung nakakasimbag man subot sa mga kahaputan, dahin na-admit sa mental hospital asin mas marahay na kaibalan na lang ang saydang pamilya. 6. Ang tulog kaiyan, pigbalik sa kung sa ina municipality, araman ninda, kung taga sa insinda, araman si pangaran ninda, si tulog kaiyan, yaon sa mental hospital. Tapag ang tendency po kaya, pag pigdara mo sa mental hospital, natatao man magsabi, mag-answer kang kahaputan, dahil manidayan piga-accept. Sa kangunyan pati po, dapat, kung igwa man lang relatives, dapat yaon sa relatives. Sa iba pang issue, apat na children in conflict with the law ang yaon ngunyan sa pangangataman ka City Social Welfare and Development Office. Igwa pa sindang nakukuha ang mga report dapat digdi. Alagad tinatabangan na sindakan mga barangay na mag-ibon in aksyon asin minomonitor maninda ini. Ang mga CICL ang naka-enroll man sa Alternative Learning System kung kaya napapadagos paninda sa idang pag-eskwela. Ang monitoring mi po ngunyan, bako na po aro katong dati. Kasi po, natatabangan na po kami kang barangay. Ito mga piti-piti crimes lang, minsan, dahil naman po yan masyado, nakakaabot sa muya. Bagaman, ang report nakakaabot sa muya, pero kami po, na-coordinate na po kami sa BCPC. Dumana sa barangay, nag-urulay, ngaring po day masyado magparadako lang sa muya manaakit bibi. Sa iba pang bareta, sarong SUV na pasiring sa probinsya kan Samar, buminangga asin nakasaangat sa Center Island na yaon sa San Fernando, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang Innova-Red na pinagmamaneho kan sarong lalaki na pasiring Samar Kasubanggi na nakabangga sa Center Island, iyo ang ika-30 na road crash incident sa Banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. Alas 12:30 Kasubanggi habang binabagtas kan Innova-Red ang kalabaan kan Maharlika Highway sa Barangay Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur, kan bigla ining buminangga sa Center Island. Sa investigasyon kan PNP San Fernando, napaidlip o inabot nintong ka ang driver mientras na nasa biyahe. Susog ki Police Captain Israel Banaag, Chief of Police kan San Fernando MPS, mayo nin karibay o kaibahan sa pagmaneho ang nasabing driver, kun kaya inabot ininintong ka, hali pa sa Manila ang driver asin pasiring sa probinsya kan Samar. Sulo lang kaya siya.
inabot siya ng tungka. Sabi nga niya, pikit lang, bigla, then yun na to. Na-disgrasya na siya. May man siyang sakay, may mga pangargalan siya, mga light codes, naman lang ang mga pangarga niya, may mga karton. Kaya sudo lang nga siya sa rodo man sa naging kuya na tinungka siya dahil may siyang kapalitan. Nagsapo sa nanin mga minor injury ang driver kan Innova asin matapos na mapakarayan sa iyang sasakyan, tulos man ining nagpadago sa iyang biyahe pasiling Samar. Minor sa naman lang ang sa iyang kuyan, maray sa nga ta, day man ang anaan. Dikit lang ang tama. Bali, so banggi, inayos lang siya sa sasakyan niya, medyo may tama ang irarom. Sabi pagkakuyan, majercho na siya, mabiyahe na siya. Huli sa pangyayaring ini, diwat nagpagiramdom ang PNP San Fernando sa mga biyahero na pirming ipasiguro ang kondisyon kan sa diri asin kan bihikulo, lalo na kung harayo ang biyahe. Importante man subuot na maging alerto sa tinampo asin weather condition, asin isipon kan mga drivers na anumang oras may posibleng magbalyo sa tinampo, kun kaya kinakaipuan ang doble ingat sa pagmamaneho. Permero, isipin ta na muna sa tong kondisyon. Mga perang kondisyon is bago kita mahali. Inuton ta sa tong kondisyon na bigilang biyahero kita. Ilingon ta kung dahil kita rogado, dahil tinutungka, ang panduwa, ang bihikulo, i-check ta sa pangkuyang kung kaya magbiyahe ng harayo, mga gulong, kung ano pa man. Pangtulo ang road condition, lalo na sa mga dahil kabisado. Kaya kung araw mo dahil kabisado ang tinampo, kung may mga lubak dyan, magwelo ya sana. Ang pang-apat, ang weather condition, pambita man dyan ibabalit, lalo na kung minsan magmauran-uran, mahalas ang tinampo. Then, hilingon ta bilang kitang mga tayo, maging responsibility. Lalo na dyan, pag-aagita sa mga lugar na may mga harong. Pero may tangi isipon na may posibilidad na bigla dyan may magdalagan, may bigla dyan magbalyo, may ido. Yan, pero may kitang ingat, pasigurado kita. Halig di sa San Fernando, Camarines Sur. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kung ikukumpara ang mga nairehistrong road crash sa Banwaan kan San Fernando, Camarines Sur kan nakalihis na bulan ng Enero, mas naglangkaw ang bilang ngunya na Pebrero. Sa record kan PNP San Fernando, 12 na road crash ang nangyari kan bulan ng Enero. Alagad luminangkaw iningunya na Pebrero na uminabot na sa 18 road crash. Nanotaran kan PNP sa 30 na road crash. 15 digdi ang mga motorsiklo ang imbuelto. Susuki Police Captain Israel Banaag, kadaklan sa mga ini mga self-accident. Hulita nakaidlip o tinungka sa biyahe asin ang salang pag-overtake. Nangyayari subot ang mga aksidente sa tinampo kung rush hour asin kung mauran. Maski yaw ng mga pulis sa tinampo nagbabantay 24 oras. Kadaklan lang talaga, may magkadakulig din ang mga self-accident, ang mga tinutulong ka, then kabali na din dyan yung mga nag-overshoot, minsan na papakoy. Kasi ang tinampo kumahiling na nunotoranin do ongoing ang construction, may mga day patapos, dyan sinda na usually na-discuss. Sa samuyang pagbabalik, badil asin subversibong dokumento, nakalot kan militar sa Balatan, Camarines Sur. Yan asin iba pang nangyayarot ng mga bareta. Digdi lang yan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Nagbiyahe na pasiring sa Syudad Caligaspi ang delegasyon ka Syudad Dinaga para sa palarong Bicol ngunya na taon na mapuon sa aldaw nin Lunes. Pinaghatod sinda ni DepEd Superintendent Dr. Susan Culiano as in Renz Chavez, ang Division Sports Officer kan DepEd Naga. Ang delegasyon ken Naga igwang 850 na mga atleta na mapahiling kan sedang tibay sa manlain-lain na sports event. Ang Billeting Center iyo sa Bitano Elementary School asin magkakaigwa sinda ning familiarization kan playing venues antes ang formalmenteng pagpuon kakarawat sa masunod na semana. Kitang 16 na bases and ang Billeting Center tadi sa Legazpi sa Bitano Elementary School. Expected kang arrival duman mga 10 o'clock and or 11 and Sachan, familiarization of playing venues, and ikaw po kitang mga 850 na participants ng Naga City. Very strong delegation. 19 anyos na inaresto huli sa bomb joke sa Camarines Norte. Nakaluwas na sa karsel. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Nakaluwas na sa kustodiya kan Daet Municipal Police Station ang 19 anyos na estudyante na si alias Jojo na inaresto kan nakaaging Lunes sa Sarong Mall sa Daet, Camarines Norte, makalihis na mag-bomb joke mientras napalaog sa nasambit na mall. Sa impormasyon kan Daet Municipal Police Station, may resolusyon subuot hali sa Fiscal's Office na nagtutugot na makapagpiyansa ang suspetsyado. Magigirumduman na inaresto si alias Jojo kan Daet PNP, makalihis na magsuba sa Sarong Guardia kan mall na may laog subuot nin bombaan sa iyang bag. Alagad tulos man kaining pigbawi asin sinabing nagsusuba man lang siya asin bako man totoo. Pagbalgar sa Presidential Decree 1727 o malisyosong pagpapalakop nin salang impormasyon o tuyong pananakot dapit sa mga bomba, paputok o kaagid na destruction devices ang reklamong pigsangat sa iya kan PNP. Mientras tanto, higot man ang pagirumdom ni Police Lieutenant Colonel Dexter Victor Laviste, ang acting chief kan Daet Municipal Police Station, na mag-ingat sa pagsuba asin dae mag-joke manungod sa bomba. Ito po ay pinananawagan natin sa ating mga kababayan, hindi lang sa mga estudyante at sa ating mga kababayan na nanonood na ang pagbibiro po regarding sa pag sinasabing may mga bomba o bomb jokes natin, ay ito pa ay mahigpit na pinagbabawal ng ating batas at sa ilalim po ng Presidential Decree 1727, ito pa ay may kaukulan o karapatang parusa sa mga sinumang maglalabag dito. So, pinaalala namin sa lahat na huwag natin gagawin dahil ito po ay nagkukos ng panic. So, pag-aalala ng mga tao at lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nananahimik or biglang makakarinig ng
isang bagay na ikinakagulat nila. So, malaking pinsala sa ating ekonomiya at sa kapaligiran. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado sina alias Carl as in alias Charles, parehong taga-Uson, Masbate, sa ginibong search warrant operation kan aldaw ni Miyerkules na pinanginotan kan Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit, sa pakipagkoordinar sa PIDEA Bicol. Ang search warrant ang mapadapit sa pagbalgar subuot sa Republic Act 9165 as in Republic Act 10591 o pagsaray o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na kumpiskar kay alias Carl ang 8 gramo ng subuot shabu na nagkakantidad 54,400 pesos, caliber 38 revolver na may 4 na bala, caliber 45, fragmentation grenade as in mga bala, mantang si alias Charles ang naaktuhan subuot na nagagamit ng ilegal na droga mientras na pinagigibo ang search warrant operation. Sa iba pang police report, lalaking nakulong sa kasong ilegal na droga kan taong 2023, alagad nakaluwas sa karsel, arestado sa drug buy-bust operation Kasudma, digdi sa siyudad din Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sarong buy-bust operation ang pigkondusir kan mga personay kan Police Station 2 as in City Police Drug Enforcement Unit sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ng Naga, pasado alas 4 kasuod bang hapon, Pebrero 26. Target lang subot kan PNP Naga ang caliber 38 na badil na pinapabakal kan suspect sa kantidad na 3,000 pesos. Alagad na recover pa sa suspect ang 2 plastic sachet pinagtutubudang shabu. Buy-bust ini ning badil na kung sain apan consumption katong badil katong pagbarakalan na confiscate pa sa iya itong 2 sachet ning suspected shabu, kaya naging 2 ang case niya. Itong violation of Republic Act 10591 sa badil and violation of Republic Act 9165 sa illegal drug. Binisto ang suspect na si alias George, 34 anyos, nagtatrabaho bilang ground maintenance na residente kan San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Sa record kan PNP Naga, dati nang nakulong sa Libmanan, Camarines Sur ang suspect kang taong 2023 sa kasong illegal drugs. Nakaluwas ini sa karsel, hulit na nag-agi sa plea bargaining agreement, alagad liwat na naaresto kasuudma. So ang suspect digdiyo is sarong 34 years old na residente kang Milaor, Camarines Sur. So baka siyang taga Naga. And ining suspect kan suudma, may dati na siyang kaso ning sa drugs sa Camarines Sur din nangyari sa Limanan. Way back 2023 pa nangyari ang case niya. So sa ngunyan nabaybas siya kahapon. So most probably mostly kaya ang sato yang mga nababaybas na plea bargain kaya nakakaluwas. Sa ngunyan, nakakustody ang suspect sa Police Station 2 as nahampang sa mga kasong violation of RA 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, as in RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga importanteng dokumento kan mga rebelding grupo as in mga armas nakalot kan militar sa Balatan, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sarong M16 rifle, sarong caliber 45 pistol, sarong calibre 38 revolver, mga magazine, balas and digital duplicator ang nakalot subuot ka mga soldados hali sa 9th Infantry Battalion Philippine Army matapos ang sedang ginibong operasyon sa Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur kanakalis na Lunes. Susug sa militar, dakulang tabang ang impormasyon na itinaok ang sarong dating rebelde na nagbalik loob na sa gobyerno para sa indang maaraman kung sa ina lugar pinagtalbong ang nasabing mga armas. Kaput man ngunyan, kang 9th Infantry Battalion ang dokumentong sa edang na-recover na igwang mga importanteng impormasyon mapadapit sa CPP, NPA, NDF.
Para sa liderato kang 9th Infantry Division Philippine Army, makakatabang subuot sa nagpapadago sindang operasyon ang pagkakadiscobre kan mga dokumento asin armas kan mga rebelde sa bilog na Kabikulan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mga nakatalbong na pampasabog ang nadiskubre kan 22nd Infantry Battalion Philippine Army asin PNP sa Barangay J. Herona asin Barangay Marina, Bulan, Sorsogon. Kasuod mang Webes huli sa impormasyon na itinaokan mga concerned citizens sa lugar. Kabali sa nadiskubre kan militar asin PNP ang duwang anti-personnel mines na may kaibahan sarong anti-tank improvised explosive device, blasting device, detonating switch asin mga bala. Dakulang bagay subot ang pagkakadiskubre ka na sabing mga pampasabog, bako lang para sa militar kundi para mismo sa mga residentes ka na sabing lugar. Nagpasalamat man ang 9th Infantry Division Philippine Army sa mga nagpapaabot ng impormasyon sa SEINDA. Foundation Anniversary kan Naga College Foundation, mas tinawan kolor asin kaugmahan sa pinagibong Battle of the Bands Kasubanggi. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Jobert Azur. Sa lambang tanog kan mga drums, gitara, iba pang instrumento asin ang mga malatigring boses. Naging buhay na buhay ang stage kan Naga College Foundation kasuudma sa Battle of the Bands na nagmala concert feels. Iniparte kan anibersaryo kan Naga College Foundation. 7 teams ang nagpartisipar asin ipinahiling ang sa indang talento sa musika. Ang kada banda igong sa diring estilo. Ang ibang kanta, emosyonal. Asin ang ibang kanta, rock style na talagang nagpa-excite sa mga paradalan. Ang mga estudyante, mga maestro asin staff na nagatindir, nakikanta asin nagkurahaw nin suporta sa mga paborito nindang banda. Huli ka ini, ang bilog na programa mas lalong nag-init. Bago sinda magsakat sa entablado, ang mainit na pressure asin excitement sa likod kan stage. Alagad kan sinda magsakat na sa stage, nagpahiling sinda nin kusubin buot asin kumpiyansa. Na imatatawadon ang kaugmahan na namatean na darakan pagkagana kan bandang kaina. Sigon kay Princess Diane sa Tokya asin Michael Anselmo, teamwork asin kumpiyansa ang naging rason kan sa indang matarayong pong performance. Ano lang po, confidence, tapos ano? Yes, sinyasan po. And, yes, and confidence po. Thank you po sa nag-support sa amin. Champion tayo! Bako lang ining kompetisyon para sa mga nagpartisipar, kundi oportunidad at ipahiling ang sa idang magayon na talento asin pagkamuot sa musika. Mas naging maugma ang Foundation Anniversary huli sa labanan kan mga banda. Para sa GNN TV 48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mga tugang, ininapo ang sakuyang Huring Aldaw digi sa GNN TV 48 Naga. Nagpapasalamat man po ako sa gabos na nagaantaway kan samuyang programa. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Crisin Reyes, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Tiger today.